Se vede niente Porca Madonna No Carazzo No Che volta è? Guarda, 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 non sto volta è? No, ho giuto giù, ho giuto giù quel greppo ma hanno baltato, sta a tornare su Io ho guardato No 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 Dio che tocca dai, tocca dai Fa senza se dirgli niente Un pochino di pro muro Tanto non si vede niente di qui No Io non sono riuscito neanche di qui Non si vede, non si vede niente Non si vede niente Non si vede niente di qui Il coraggio di Giovanni Ma dai, ma sei cretino Ma dai, ma sei cretino no No Tu fate tutte a casa